2345 46 22 24. Atendemos todas las obras sociales. Vivero Verde y Salvaje. Venta de plantas, insumos y accesorios para jardinería. Plantas de interior y exterior, aromáticas, florales y suculentas. Asesoramiento y diseño de parques y jardines. Encontranos en nuestra nueva dirección, Avenida Alguía Román 85. De lunes a sábados de 9 a 13 y de 15 a... Bueno, muy bien, seguimos acá ahora en streaming nuevamente. En Frappé. Y con visitas, una visita que es prácticamente una columna. La doctora Flor D'Adamia, a quien les decimos muy, pero muy buenos días. Se hizo extrañar el fin de pasado, me extrañaron, volví. Sí, volviste. Sí, hoy volví con otro tema. Sí, casualmente era un tema que veníamos hablando un ratito antes, ¿no? Porque uno escucha el nombre y no sabe qué es. Pero... ¿a cuántas personas le clinan, se dice, los dientes? Rechinan, se dice. ¿Cómo? Rechina. Recinan los dientes, es cuando apretás, claro. Cuando apretás. ¿Y cuántas veces uno está durmiendo con su pareja o uno u otro le pasa eso y le dice, che, sí, anoche... muchas veces es verdad, se da cuenta la otra persona, por ahí un familiar o una pareja. Claro, porque es únicamente dormido. Prácticamente sí. Dormido. Claro, ahora ha cambiado bastante. ¿Cómo se llama esa enfermedad? Bruxismo. El bruxismo. Bueno, ahora actualmente, antes siempre se refería al bruxismo como un hábito, pero en realidad un hábito generalmente es de manera consciente. Entonces ha cambiado, ya no se define al bruxismo ni como un hábito ni como una parafunción. ¿Por qué no es una parafunción? Porque no siempre el resultado es negativo. Ahora voy a explicar por qué. Entonces se ha cambiado la forma de referirse al bruxismo. Lo que sabemos ahora es que hay una serie de factores que generan una alteración a nivel del sistema nervioso central. Entonces, esto produce movimientos rítmicos y no rítmicos de la musculatura masticatoria y eso sería el bruxismo, que es apretar, rechinar los dientes o un apretamiento también o impulsión de la mandíbula. Ahora, muchas veces... muchas veces no, en realidad lo indicado es que todos estos temas lo aborden especialistas en ATM porque el cambio es muy grande y se evalúa en realidad la raíz del problema que genera el bruxismo. Por ejemplo, hay casos en los niños de bullying que los pueden llevar, claro, a tener estos cambios y es necesario también trabajar con algún psicólogo, también lo mismo en personas que tienen problemas en el trabajo, en la familia. Entonces se aborda desde otro lugar. En el tema de las apneas del sueño también hay especialistas y se deriva, se trabaja en conjunto con ellos. También en el reflujo gastroesofágico, que genera un cambio en el pH. El pH de la boca cambia, es más ácido. Entonces es necesario, a nivel del sistema nervioso central, que se mande una señal a la mandíbula para que se mueva, genera más saliva y baja así el pH de la boca. Pero a raíz de todos estos cambios, lo que se hace es hablar más con el paciente. Entonces se busca cuál es la raíz de todo esto y ahí se puede abordar bien, depende también trabajando con otros especialistas. O sea que uno tiene que hablar con el paciente y le pregunta quizás cosas que no tienen nada que ver con la enfermedad para llegar a la enfermedad. Claro, se busca la base, cuál es el problema de base que genera todos estos cambios a nivel del sistema nervioso central y lleva a un bruxismo. El bruxismo, como decía, no siempre tiene resultados negativos, a veces también es protector. Por ejemplo, en las apneas, que se producen en periodos en donde no hay oxígeno, el sistema nervioso manda una señal a la mandíbula, se propulsa y permite la entrada de aire. Y como dije recién también, en el caso del reflujo también se manda una señal a la mandíbula se mueve, genera más saliva y baja el pH. Ahora, nosotros en el consultorio, Elina Rosso se dedica a todo lo que es ATM y bruxismo, entonces está bueno siempre consultar con un especialista.
se utilizan muchas veces ortosis, que son placas neuromusculares que ayudan, bueno, a posicionar la mandíbula y corregir también la posición lingual. En niños, que a veces me preguntan mucho, bueno, en el consultorio, en niños también hay una etapa, generalmente en los 4 o 5 años, donde hay apretamiento dentario, que es por todo es por el cambio, por el crecimiento de los niños, donde la oclusión se quiere acomodar para recibir las piezas dentarias permanentes. No siempre, obviamente, es fisiológico y natural. Hay muchas veces que tiene que ver el tema del uso de pantallas. Ahora actualmente que los niños están muchos con el celular. Ah, también. También, porque están en una mala posición. Entonces, eso genera también el aumento de bruxismo. En esos casos, bueno, obviamente hay que hablar con los papás, ver cómo se puede hacer para bajar la cantidad de... Claro, uno puede llegar a ignorarlo totalmente, que... Obviamente, una cosa lleva a la otra, ¿no? Todo está relacionado, Claro. Todo lo que es cambio de posición y demás, también influye en lo que es apretar los dientes y rechinar. El bruxismo puede ser durante el día, también por estrés, porque a veces, bueno, no nos damos cuenta y vivimos estresados por estrés, bueno, por otros problemas, obviamente, por drogas, por problemas personales, pero bueno, involuntariamente no te das cuenta y estás apretando continuamente los dientes, y el bruxismo ahí lo que hace es bajar el nivel del cortisol, que es la hormona, bueno, del estrés, y entonces... por eso muchas veces se apretan los dientes. Uno inconscientemente aprieta para que se genere esa baja de cortisol. Y si no, bueno, el bruxismo también es nocturno. Por eso se utilizan estas placas para dormir que protegen obviamente la articulación y protegen los dientes. Ahora hay muchos tratamientos, hay tratamientos nuevos. Uno de esos son los TENS, que son unos electrodos que se colocan y relajan la musculatura. Entonces se toma una mordida a cierta altura para que el paciente tenga una placa donde esté relajado, donde todos sus músculos estén relajados. Es muy importante este tema porque, bueno, todo lo que es bruxismo genera un desgaste muy grande, dolores de cabeza, dolores de cuello, toda la musculatura se tensa, así que, bueno, está bueno que la gente sepa que no ignore los síntomas y que vaya claro. a la consulta. Claro. Entonces, lo primero que hay que hacer ante cualquier síntoma, la consulta. La consulta. Sí, además es muy fácil darse cuenta, porque uno también se levanta muchas veces y está tenso, tiene dolor de cabeza, duele adelante del oído. Entonces, el darse cuenta de los síntomas también es muy fácil. Dolor, claro. Claro, sí, claro, porque la articulación, claro, está ahí. Y bueno, eso también genera desgastes a nivel articular, en el hueso. Entonces, por eso es muy importante. Si bien ahora, por suerte, está mucho más abordado y la gente está más informada, entonces la mayoría va a la consulta y bueno, y se puede abordar más rápido. Uh-huh. Antes por ahí se dejaba, ¿no? Está bien que ahora existen otros tratamientos, ha cambiado un montón. Los papás, bueno, se preocupan mucho por los niños, que antes... O sea, se tomaba siempre como algo más natural. Así que, bueno, lo más importante es eso, siempre darse cuenta de los síntomas y ir a la consulta. A nosotros nos llegan muchas consultas por ahí que hacemos general y derivamos, obviamente, con el especialista que corresponde para que trate el bruxismo. Bueno, Florencia, para terminar, como siempre, decinos dónde estás. Estamos en La Rioja 18, en Amo Odontología. Muy bien, ahí te pueden encontrar para cualquier tipo de consulta, a vos o a cualquiera del equipo. Obviamente, está todo el equipo ahí. Sí, bastante ahí, amplio. Estamos todos ahí. Muy bien, gracias. Por favor, muchas gracias por invitarme. Chao. A gusto. Punto Radio 93.1